Udah, balikin semua. Apa? Suaranya lebih ada suara ini. Teriak. Teriak aja, teriak. Udah balik semua. Dibarisin semua udah. Lu beres bagian baju, bagian lemari dah. Biar kelihatan semua. Anak perawan pakai selendang pergi ke pesta di siang hari. Ini apaan perasaan rombongan gua kagak undang, ada perlu apa kiranya datang kemari? Mancing perempuan kuping perut nempel. Jadi mau mendingan teriak. Anak perawan pakai selendang pergi ke pesta di siang hari. Ini perasaan rombongan gua kagak undang, ada perlu apa lu datang kemari? Tuh. Kalau suara lu masih kagak kenceng juga, gua matiin sekalian. Tadi apa? Hah? Lu kagak ngundang gua? Ya. Kagak ngundang? Enggak. Kerupuk udang belum mateng, kalau dimakan rasanya ulet. Emang kagak diundang ini gua dateng. Habis nih Bang Asep udah kebelet. Yang kebelet siapa yang? Sekarang gua tanya, yang kebelet siapa? Yang kebelet? Bang Asep. Bang Asep? Ya. Oh, Bang Asep yang kebelet? Ya. Bukan lo? Kalau emang udah ulet dijemur matahari, ya. Seharian penuh di atas genteng. Kalau udah kebelet ngapain makin datang kemari? Emang udah penuh Bang punya spiteng. Emang kebelet apa dulu? Bukan kebelet ke situ. Kebelet apa? Kebelet banyak. Kebelet duduk di bangku pelaminan. Oh gitu. Kebelet ke situ. Gimana sih lo? Jadi mau kebelet duduk di pelaminan? Iya. Sekarang emang datang kemari nggak punya adab, nggak punya sopan, datang kemari main groyok-groyok banget, berisik banget, main groyok-groyokan. Bagaimana kagak groyok, jalannya aja segini. Kalau gede mah ya kagak groyok. Nggak groyok ya? Iya. Emang kagak punya adab, nggak punya sopan santun datang kemari? Ya bagaimana punya adab, punya sopan, punya santun, gua belum sampai lu dicegat begini. Paling kagak dong. Paling kagak apa? Punya sopan sama santun. Daun salam di kulung-kulung, bocah berkelahi di atas batu. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kulung-kulung si daun salam, jangan berkelahi di atas batu. Gua ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gitu maksud lu? Ya iya kan enak. Ayo Bang Asep. Dulu op. Dulu. Ya itu mah wajib. Lu mau di mana juga jangankan ketemu orang di makam aja salam mah kudu. Lah terus? Ntar dulu. Apalagi? Bukannya begitu. Ada 8 ikan gurame. Bikin pepesan bungkus lape. Emang ini apaan rame-rame? Ya kan rombongan besan baru nyampe. Besan ini? Lah iya. Bikin pepesan mendingan dibungkus daun kelapa. Mendingan taruhin daun selada. Emang mau besan ke rumah siapa? Bener ini rumah Po Indah. Bener. Mana orang? Ini ada tuh. Oh itu namanya? Iya. Nah, terus? Po Indah kan? Iya. Ya itu dia. Jadi mau ke rumah Po Indah? Iya. Ambil korang di kampung Tugu. Ikannya jarang, mending ditusuk. Wah ini orang-orang udah pada nunggu. Bang Asep kita masuk. Sabar. Kalau masuk mantar urusan gampang. Sekarang di jalanan urusan gua dulu. Apaan ini? Lu dengerin? Iya. Ambil besi jangan yang karatan. Kalau karatan banyak kumannya. Ini tuan rumah ngasih persyaratan. Orang Pondok Terong penuhin semuanya. Asik. Jangan lama-lama tepuk tangannya takut maburnya jauh. Darah. Bukannya begitu. Orang mana tadi? Pondok Terong. Pondok Terong. Iya. Ya, gua ngerti dah kalau orang Pondok Terong mah. Iya. Lu dengar gua jelasin? Iya. Kepiting jabit kerang, kerang dijabit di lubang batu. Semua rombongan pada pasang kuping biar terang, biar gua sebutin syaratan satu persatu. Baik. Yang pertama. Iya. Ya, yang bukannya yang pertama lah, gua tangan gimana kek? Yang pertama apa ya? Wah, lu tahu lu kagak sekolah, gua paham. Bukannya yang pertama. Ya, bukannya kagak sekolah mah wajar kok. Ya, pegangin. Yang pertama, ya. Pengantin laki-laki bukannya cuman ganteng doang, kudu pengasih sama penyayang. Oh, jadi ini Bang Asep kudu pengasih dan penyayang. Gila, iya namanya berumah tangga mah. Masak patin kudu pakai resep, kue basi di atas loyang. Lu kenalin Bang Asep orangnya pengasih dan penyayang. Bayangin tambahin kagak, Bang? Apaan? Enggak. Emang kalau gua perhatiin mukanya adem banget. Iya dong. Ya kayak air keran musola. Itu yang pertama. Iya. Yang kedua, Apaan? Pengiring besan yang pada pakai pangsi yang kecil pencit pada cacingan. Kudu bisa ngejat. Emang iya, romannya lu disergis banget belum bermandi. Kudu bisa ngejatuhin jago yang udah disiapin sama bapak tuan rumah. Bahaya kalau Sama tuan rumah nih. Iya, siap. Berani? Berani orang medok teror. Bang, lu dengerin. Iya. Kalau lewat satu pengasinan, hati-hati jalannya licin. Daripada ini niat lu nggak kesampaian, lu pilih mati apa lu batalin? Mati mau lu. Kalau emang jalannya licin, beli peti di Pejaten. Daripada ini acara dibatalin dan gua mati belain pengantin. Kagak ngapa-ngapa kalau nganten yang mati mah kan kasihanan, acara udah jadi. Kalau lu mah ngapa-ngapa, kawin belum apa belum? Maksudnya biar kata yang nangisin juga sehari dua hari, besok mah lupa. Bayaran 200 malunya gede. Ya, gitu. Ya. Mendingan lu mati belain pengantin. Ya. Bang, gali lubang buat bikin sumur, ke Pamulang membeli pancing. Kalau emang lu sayang sama umur, mendingan dari sekarang lu pulang minum obat cacing. Pompa-pompa air di laut, lubang lindung, air pancingin. Lu jangan sembarangan buka mulut, tar lubang hidung lu gua kencingin. Kawan udung ge sakit masuk hidung, nggak boleh dikencingin. Habis makan jengkol lagi malam. Rumah mama. Sembarangan aja lu. Gitu. Iya. Burung malam si burung jalak, jalannya licin kagak merata. Lu jadi orang jangan so galak, ntar batu cincin gua kejanjalip di mata. Selilitan gua. Selilitan makan daging digigit selilitan. Itu namanya apa? Kelilipan. Di sini rawa, di sono rawa, Ya. pinggir rawa jalannya licin. Tadi lu ngomong punya jawara. Punya. Gua juga punya jawara. Hah? Sekarang kita buktiin. Oh gitu. Iya. Kalau lu mau lihat gua punya mainan, Nah, gua buktiin. iya. Lu tahu orang sini kan? Tahu gua. Lah, gua mau orang pasar. Iya. Kalau kayak becekan pasar. Lu dengerin kalau orang sini manggil jago. Bismillahirrahmanirrahim, kencur merungkur-rungkur bawang keruang-ruang jahe kereng-kereng kayak asedep asedep asedep. Mana emang gua? Lo dia dulu. Mau ngapain? Mau ngapain? Kalau itu kegedean, gua keluarin yang kecilan. Rambut lu masukin lo jelek banget, Om. Gitu. Merah banget kayak cabai jablay. Kasih tahu dia bagaimana orang sini punya mainan. Orang kata jangan ditaikin. Kasih tahu. Keluarin. Lagi. Hei. Itu orang Citayam. Udah kalau mau masuk dah, duit gue udah punya nih. Gua kan belum ada bayaran. Oh iya belum ya. Lu anak lu punya duit. Itu jurusnya. Anak lu kayak tuyul. Bayar duit. Aset gua. Aset. Iya. Itu baru begitu. Ada yang nyangutin lagi. Tadi baru kulitnya. Sekarang lu punya jago, aku punya jago. Ayo, Iya. sekarang kita beradu. Ayo, tadi apa? Kemana dia? Ini dia. Lu baru gua. Untuk baju kecil, coba bajunya kecil. Dijatuhin galak baru. Untuk bajunya gede, kalau kecil anak gayongan kelihatan. Woi, Bagaimana? Gua mau masuk sekarang. ntar dulu. Ntar dulu apa lagi? Dia itu mah baru yang kecil-kecil. Ya kan masih ada. Lah gua masih banyak. Mana lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Kakek agut-agutan, nenek agut-agutan dari mana nih? Dari hutan. Dari Adam, anjleng, Adam, anjleng. Mana lawan gua? Ini lawan gua. Kan gua manggil jago gua. Lu yang keluar. Kalau lawan gua kurus, dekil menerusin mak lu. Bang, dengerin nih, Bang. Bang, batu virus bukannya batu kerikil. Kayu ranting dipotong 9. Jangan lu lihat badan gua kurus dan dekil. Kayu ting-ting ayam tak kenal. Bang, gua lagi ngejawab mie ketek ayam penyet. Gua kelipan ketawa ngeliat muka lu kayak ketek. Buset. Bang, kenalin nama gua Jampang, asalnya dari Cikarang. Makanya tau Sumedang. Cakep. Lu ngomong di depan gua jangan asal nantang, ntar gua tendang mati jentang. Set, galak juga lu, Bang. Bang, kecil-kecil cabai rawit beli tahu dikasihnya bakwan. Lu bilang kecil tapi gesit, gua kan tahu lu punya kemampuan. Bang, air kopi warnanya hitam, ada juga warnanya coklat. Gua benci yang namanya berantem, kalau lu paksa apa boleh buat. Awas, ais. Berantem, berantem. Air kopi warnanya hitam, muka lu hitam. Gitu. Lemparin. Kayak doang. Air kopi warnanya hitam, muka lu hitam kalau bisa berantem. Harus menggah banget. Pokoknya tadi lu udah dibalasin dendam lo sama dia. Pulang. Pulang bagaimana sih? Itu kalah. Lah, tadi pertama gua menang. Iya, gua menang. Lah iya dong. Gua menang. Oh, seri impas. Impas. Gitu. Iya. Jadi nggak mau pulang. Nggak mau pulang. Ntar lu, eneng, eneng, eneng. Licin-licin banget jidatnya. Kayak ubin musola. Gua coba sekali lagi. Begitu? Iya. Jadi lu nggak mau pulang? Nggak mau pulang. Masih seri nih. Masih seri. Naik-naik ke puncak gunung, tinggi-tinggi sekali. Ini gua datang udah kepalang tanggung, gua mau coba sekali lagi. Oke, lagu anak-anak. Iya dong. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Nggak perlu make lu lawan semua, cukup gua aja jadi lawan. Ayo. Gitu. Lu keluarin. Jadi lu nggak percaya juga? Iya. Gua keluarin yang terakhir. Iya. Kalau emang lu bisa ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua. Apaan? Dangdang. Dandang. Dangdang. Ah. Dangdang yang dibawa sama jago gua. Iya. Yang buat masak nasi. Ah. Kalau jago lu bisa ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua, ini semua rombongan masuk ke dalam. Ah. Cuman kalau kagak bisa ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua, ini semua rombongan pulang. Tapi lu ingat, motor sama parcel semua yang di parkiran jangan dibawa, itu jadi punya gua. Baik. Baik. Yang mau ngambil yang mana? Biarin, biar urusan saya. Kang Gendang. Apa yang saya rebut? Apa yang saya rebut? Bini siapa yang saya rebut? Belum. Dandang. Bukan. Ini mau ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua. Iya. Dari tuan rumah. Iya. Apa semalam lu ngendon madang di sini emang gua? Jadi ternyata lu memihak sama dia. Masalahnya sih numpang. Kagak ada salahnya kalau mau urusan numpang. Dikit. Ujuk gua aja ke madang kagak sudah-sudah. Mana dandang yang mau lihat? Nih. Tolong rada munduran, nontonnya rada munduran. Yang ini mah rada jauh soalnya. Sini terkena. Mana dia dangdang gua, Bel? Bel. Oh ini. Nih, ya. Robot ini dia. Jangan sampai kerebut dangdangnya. Udah jelek gagu. Wes. Lu bagaimana jawab lu nanggapin? Bukan masalah mau nanggapin apa kagak. Dia mau nemplok kemana gua kagak tahu. Apa ke lu apa ke gua? Lah gua mau jember sama dia. Makanya gua ngindar. Ini gua nggak tahu. Nah, pokoknya Makanya ntar madang sama gua nambah. Ini ceburin lagi hati ya. Habis deh dong. Iya, habis perabotan gua dah. Ada lagi yang mau ceburin? Enggak ada. Habis enggak ada. Habis nih, habis ya. Habis. Sekarang begini. Itu tadi persyaratan terakhir dandangnya, Pak. Ini dandangnya. Mana dia dandangnya? Ini dandangnya tersebut. Persyaratan terakhir. Kalau begitu mah emang udah kerebut. Saya minta maaf salah-salah kata. Abang punya pantun terakhir nggak? Ada. Kalau emang ada pantun depannya, saya belakangnya. Oke. Coba. Daun selada pakai resep. Kijang kabur kandangnya roboh. Oh Indah dan Bang Asep. Panjang umur dan panjang jodoh. Amin. Kalau kita saya salah-salah kata minta maaf. Emang begini mulutnya, emang begini tradisi dan budayanya, Pak. Iya. Saya minta maaf. Ahlan wasalan. Ahlan bek. Bang.